qheb los thawj zog no mas ho meej kiag. Los los mus nkag mus lawm ces lam mus los kam na, na. Tham no kuj lam kam kub, kub ve kuv kam. Nais ub, npej teev hais npias. Ho meej los tsis meej na? Ho kiag meej ho. Ho kiag meej ib tais ho. Ho meej, ho meej. Tus tsis qab ho meej, ho meej, ho meej. Meej na. Ib ob peb ho. Hais li tab sis ua ob pas hais tau. Sawv daws haus npias na. Ntau nplej tas lawm mas ua lus sab sab li peb tuaj ci qaib ntiav zoo no no. Mas lub no mas kuv tus me tub. Hais, hais. Hau, muaj zog meej kiag na. Khuam na. Meej kiag sav. Meej. Lawm na. Tus no yog kuv dab laug, tus tshwj xeeb. Tus no mas thaum ub luag tau ua yij tab mas tsis tau hab. Muab de, muab de no tsis zoo no. Muab de, dab mam khaws noj qab. Lub yam tsi no? Lub raum ib ho. Lub niag dab tsi ne? Tsis paub, tsis paub hais lus Hmoob hais cas paub los. Raum qaib ho. Lub pas tas koj noj lub plawv, lub koj mas lub raum. Nej tias thib ntoo le le na ho. Noj nqaij qaib, nqaij ci. Ntev kawg mus tau noj qab thiab. Noj nyiaj puab, muab tus nyiaj puab rau tus me tub no na. Noj, txais nkaus, txais nkaus qab them no. Tsis kam noj. Noj puab, peb zaum no, peb nyob no. Ze kua tsis tau nkauj. Muab npias los mas. Qab them. Tshwj xeeb them luag no mas. Peb pab no yog no ib leeg zoo nraug xwb. Hle mom li eeb. Ua dej kam me me mas thiab no tau ua. Qheb npias, qheb npias, qheb npias. Ho tsis sab sab yus ne, yus leej de mas laj de. Qheb, qheb. Ib lub meej los. Koj ib lub meej peb tej ib lub meej. Tso dej tshuav. Tso tais twg tau. Tso tais twg koj. Puab. Los hauv puab. Haus, qhaib peb haus. Ua li. Tsis los qab yuav ib lub, peb twb yuav ib lub meej. Mas koj tau tsawg zaus los? Muaj zaus, ua tsaug Npias li. Cia li yuav npias rau peb haus. Koj yuav ib kiam peb haus ces tseg ib kaum kiam koj tau siv yoos tom ntej mas yuav mas. Tseem tswv yim liam nej lauj. Kawm ntawv.